Kacau dek urang. Aneh lu. Bang, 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 tanya bang, alamat ini di mana? Sini. Dekat mana tu? Dekat Tangga Lima. Tangga Lima? Ya. Tu. Belok kiri. Oh, alah lah kanai lah tanya. Ya, makasih. Goyang selalu. Ya. Alah, salah tanyo lo den. Ado tukang ojek ko, jan tanyo lai.